Nur ola, dört yanî sur ola, sur Muhammed Ali'den kurula. Xizmetanê ma, azetanê ma, qurbananê ma, duanê ma, ricanê ma, Şahî Merdan, Muhammed Alî, Îmam Hasan, Îmam Huseyîn, destê îmamî, roja Xizirî ve Xizir aleyhîsselam xizmet azetê ma qebul kerone. Loqmê şima boşa meburin. Ma qezo ra, afato ra saxle kerone. Çi dano xêrê xo bido. Mal dano, ewlad dano, dewlete dana xêrê xo bidone. Ma suxar perîşan mekerone. Destê îmamî, êrê ewlîyan, xasê nebîyan yardimcî ma bone. Zon ma ra bo, nefes pîro ewlîya ra bo. Qebula dua ma, qebula hizmeta ma Heqî ra bo. Hü, dem û gerçek ora. Hü. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya ne deriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı bana, pirlere niyaz ederiz, yalan dünya ne deriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı bana. Allah bir Muhammed Ali, nazar eyle bari bana. İzzu celalin aşkına çektirme şol zarı bana. Ya Hak! Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya ne deriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı bana. Ya Hür! Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya ne deriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı bana. Ya Hak! Kalender ağlar yenilir, aşk hayaliyle sürünür. Cenneti Rıdvan görünür, şol güzelin haddi bana. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya ne deriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı. Ya Hak! Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya ne deriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı bana. Ve Hazreti Peygamber dünyasını değiştiriyor. Hazreti İmam Ali ve sevenleri, Ehl-i Beyt, İmam Hasan, Hüseyin'i, Celal Abbas'ı, kardeşleri, Cafer-i Tayyar gibi birçok eren evliyalar ne yapıyorlar? Hazreti Peygamber'in hizmetlerinde yüzyıllarca çalışıyorlar, hizmet ediyorlar bu uğurda. Ve Hazreti Peygamber'in defin işlemleri gerçekleşirken Halife Ebu Bekir, Ömer, Osman ve buna yakın sahabeler Sakife-i Beni Saide denilen yerde hilafet makamı peşine düşerler. Ve kendileri arasında Ebu Bekir'i halife tayin ederler. Gelirler, bakarlar ki Muhammed Mustafa'nın hizmetleri bitmiş, cenaze namazı kılınmış, defnedilmiş. Ben halifeyim ama peygamberin şefaatine nail olamadım, cenazesine katılamadım. Ben nasıl halifeyim? Ne yapalım? Biz gidelim. Muhammed'i mezardan çıkartalım. Tekrar yıkayalım, tekrar namazını kılalım, tekrar gömelim. Bu tilkiliği düşünüyorlar ve gidiyorlar ki Hazreti Peygamber'in mezarı, kabri başında İmam Ali almış çift çatalı eline, gözleri kan çanağı olmuş, vücudu diken diken. Evet, içlerinde bir iki tane kamil sahabe diyor ki, "Hayır, bunu yapmayın," diyor. Ben Muhammed Mustafa'dan duymuştum. Ali'nin elinde çift çatallı kılıcı var ise, gözleri kan çanağına dönmüş, vücudu diken diken olmuş, heybet almış ise ona asla ve asla yaklaşmayın ve dokunmayın. Hepiniz ve bütün alemi helak eder. Evet, karışmadılar ve o hizmetten vazgeçtiler. Evet, şimdi sormak lazım. Ehl-i Beyt'in izni emri olmadan daha 70 gün önce Hazreti Ali'ye işaret edilmesine rağmen zorla, zorbalıkla birileri kendini halife tayin ediyor. Allah görüyor yukarıda. Tabii ki onlara kalmayacaktır ve kalmamıştır da. Ve birinci halife kendi yerine ikinci halife Ömer'i seçiyor. Ömer kendi yerine Osman'ı seçiyor. Osman da eğer ani ölmüş olmasa, dünyasını değiştirmiş olmasa, kendi yerine yeğeni, akrabası olan Şam valisi Muaviye'yi seçecek. Görüyor musunuz güzel canlar? Ve lanet olsun diyoruz Yezid'e, Mervan'a, Muaviye'ye. Ve bu hizmetler hep Ehl-i Beyt tarafından yapıldı. İmam Ali, şehid-i şehidan, Şah-ı Merdan, bizzati Allah'ın kendisine yakın en önemli kullardan birisi. Allah Allah. Ne diyor veliler biliyor musunuz güzel canlar? Diyor ki, yeri göğü, arşı kürsü yaradan, ben Ali'den başka Tanrı görmedim. Yaratıp da kulun rızkını veren, ben Ali'den başka Tanrı görmedim. Ali gibi er gelmedi cihana, ona da buldular bin bir türlü bahane. Yedi kez uğradım ulu divana, ben Ali'den başka Tanrı görmedim. Cennet-i âlânın altındır taşı, her ne yapar eder ise hikmettir işi. 124 bin velinin, nebinin başı, ben Ali'den başka Tanrı görmedim. Derviş velim der, ikrarım bellidir. Dilim söyler ama kendim delidir. And içerim ki Tanrı bir, Hak Muhammed Ali'dir. Ben Ali'den başka Tanrı görmedim. Allah Allah. Güzel canlar, bizim Ali'miz Ebu Turap'tır. Yani toprağın babasıdır. Ali'miz Şir-i Yezdan'dır, Merd-i Meydan'dır, Şah-ı Merdan'dır. Ali'miz Kerem Allahu Veçhe'dir. Allah'ın cemali, yüzü, sıfatıdır. Allah Allah. Allah'ın yeryüzündeki kudret koludur güzel canlar. Allah Allah. Allah Allah. Ali ile aynı manaya gelen Hızır'ın kendisidir. Bozatlı Hızır dediğimizde, çağırdığımızda bizler aslında Ali'yi çağırıyoruz güzel canlar. Ali de, Hızır da, Hasan da, Hüseyin de, Fatıma Ana da aslında tek bir yeri temsil ediyor. Yüce varlığı, Yaradan'ı temsil ediyor. Onlar bütün benliklerinden sıyrılmış, bütün kötülüklerden arınmış ve Allah'ın zatı sıfatına yapışmış ve o olmuşlardır. Allah'ın ta kendisidir onlar. Tabii ki haşa Allah vardır ama göstermiş olduğu hikmetlerle, hidayetlerle de Allah'lık sıfatlara, Allah'ın üstün özelliklerinin bir kısmına sahip olmuşlardır güzel canlar. O değil miydi bütün alemi fetheden, Hazreti Muhammed'in baş sancaktarı, İslam'ı, ilmi, irfanı insanlara öğreten, gösteren, yolu, erkanı, edebi insanlara izah eden değil miydi? O değil miydi ki Peygamberimiz "Ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır" diyen, Ali'ye tabi olmayan İslam olamaz, Müslüman hele hele hiç olamaz. Alevilikse onlardan çok uzak güzel canlar. Alevi hiç olamazlar. Dolayısıyla biz Müslümanız, biz İslam. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah. Eyvallah. Yeşillikte her taraf nura Muhammed Ali, nura Xizirî tedera. Şaş benê, pekî Xizir kotî yo? Xizir hîmmet hazir anda vecîno. Vano ez o ya Musa. Vana çi? Çi wazena? Musa vano ki Xizir tîya, ez to rê tabî beno. Înşallah ez beno talebê to, ti jî mi ra bena murşid. Îzna to esta? Xizir vano ki ya Musa, ez, ben mi rê naletê şeytanî ra bo, ama ez hênî alim a, hênî hîkmet sahibî ya ki ti nêresena mi, ya Musa vano. Ez jû olay yaşamış keno, ti qarşî vecîna. Ez jû olay vecîno, ti qarşî vecîna. Ti sebir nêkena ya Musa vano. Musa vano ki ez tabî to beno. Qaçarê xo şino. Ve Xizir vano ki ya Musa, na gola vînena, no deniz, no derya vînena? Vîneno ya Xizir. A quşe ki ame serê derya, aya vînena, serçe? Vano vîneno ya Xizir. Pekî a quşe ki deniz ra di-hîrê damlê kerd fekê xo, gaga xo, aya vînena? Vîneno ya Xizir. Qaytê îlmê to, o a ki a quşe kerde fekê xo, îlmê to hon der o. Ama îlmê mi ci no derya û deniz o. Ti sebir mi nêkena. Ti mi de heval nêbena. Musa reyna vano nê, ez îlla ki îlla to ra heval beno. Nê kunê jû gemîye pîya hevaltî kenê. Xizir aleyhîsselam xeylê şonê, gemîye yaralanmış kena, batırmış bena gemîye. Musa vano ki ya Xizir, ti se kerd? Nî mêriko ma rê îlixîye kerd, ma erzen over, ti ci gemîyan mileto kena yaralî, batırmış kena. Hazreti Xizir vano ki ya Musa, ez to ra vano ki ti sabrê mi nêvecîna. Ti sabirsiz a. Îlmê to, aya ki ez keno, îlmê to qarşî nêvecîno. Ti sabirsiz a. Sabir bike, vînena. Gemî de înmiş benê, tayê şonê, ju lacek cor ra êno. Hazreti Xizir ca de î lacekî îja kîşeno. Xizir reyna vano, ya Xizir, ti îşo rind nêkena, îşo xirab kena. Xizir vano ki qarşî îşî meke, ya Musa. Aqlê to, fikrê to, îlmê to nêceno yanî. Îlmê mi zaf o. Hîkmetê Rebê Aleme, naye de ju hîkmete vînena ki ez keno. Ti qarşî îşî meke. Dime ra şonê ju dewe, dewe de non wazenê, awa wazenê, kes çî nêdono îno. Ve a dewe de kes non awa nêdano îno, a dewe de kes non awa nêdano îno. Tam dewe de vecînê, Xizir aleyhîsselam ju duwar yıkılmış beno, o duwarî êno lê duwarî dest xo keno piro, duwarî düzeltmiş keno. Musa vano ki, na dewe de kes owa nêdana ma, non nêda ma, ti jî na dewe ra ju bîna ra îlîxîye kena. Sebebî nî çik o? Hazretî Xizir venga Musayî dano. Bê Musa bê. No îş îşê to nîyo. Bê ez to rê anlatmış kerî. Sebebê hîrê olayû ve ez to rê anlatmış kerî. Vano ki olayê ver de ma gemîye batırmış kerdîme, nîyo? Eya vano. A gemîye rind di pîyay bî, a gemîye pîyana. Dima gemî ra da korsanê estê. Ma gemîye yaramış kerd ki korsanê gemîye zapt mekerê. Dime ra ma şîme ju lacek ma kişt. O lacek dinyayê rê, aîla lacekê rê, çevreyê rê zararlı bî. Sapkın bî. Heq hînî waşt ki o lacek îja bimiro, Heq Teala canê cesedê yenê lacekî ra ju can daha bido aîlayî. Ve dime ra ma şîme ju dewe, kes non nêda ma, awa nêda ma. Ez jî a dewe de ju duwar düzeltmiş kerd. Sebebî ci wayîrê çêyî merdo. Maa xo merda, pîyê xo merdo. Di-hîrê tenê qicê xo estê, î cî hona qic ê. Hayan ki î pîl bî, o duwar gerekî yıkılmış mebûne. Binê duwarê de xezîne esta. Duwar sağlam vindo ki ê zav zêç û qicî benê pîl, geçimê xo kenê de. Ti sabir nêkena, saba nînan o îşte. Mi to ra va ke, ya Musa, ti mi ra sabir nêkena. Îlmê mi îlmê ledunî yo, îlmê Heqî yo, îlmê to zahîrî yo, şerîat o. Îlmê mi batin o, îlmê to zahîrî yo. No waqit Musa dersê xo gureta. Musa vano, evet, ez to de baş nêkeno, ez to ra heval nêbeno. Şo, raa to kot ra şona, raa to, uğurê to açıq bone. Hoş geldiniz, güzel canım. Ve vano ki Xizir aleyhîsselam, ez Qiratli Xizir o. Kam veng dano, ez îja hazir o. Erê ewlîya, xasî nebîya, kesî berteraf, kesî bincilik mekerune. Allah Allah. Roja axir bandîya erê ewlîya, xasî nebîyan. Wayîrê roje tenge, Bozatli Xizir her kesî îmrad bikero. Heqê xo helal kenê? Heqê xo helal kenê? Heqê xo helal kenê? Şahî şehîdan, erê ewlîyan cî xizmetê îno, loqmê şima, loqmê her kesî. Kam kî dua keno, kam kî xizmete kena, kam kî azete keno, dua her kesî, xizmete her kesî cî qebul kero. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Wextê xêr bêne. Xêrî fetê bêne, şerî def bêne. Raa Muhammed Alî de xizmeta ma, azeta ma, qurbana ma qebul bore. Şahî Merdan Alî bo. Toprağı gül, taşı gül, kurusu gül, bağı gül. Bahçenin içinde servi çınarı güldür gül. Allah Allah. Ak bahçenin içinde servi çınarı güldür gül. Allah. Gülden terazi tutarım. Allah Allah. Gülü gülüden tartarlar. Gül alırlar, gül satarlar, çarşısı pazarı güldür. Allah. alırlar, gül satarlar, çarşısı pazarı güldür gül. Allah. Gülden kurulmuş bir çadır. İçinde niyazı hazır. Hafızı İlyas Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Allah, Allah, Allah. Gel ha gel canan nesimi, hakkın nefesi güldür gül. Canan nesimi. Şu öten garip bülbülün derdi figanı güldür gül. Allah Allah. Şu öten garip bülbülün derdi figanı güldür gül. Derdi figanı güldür gül. Hak Muhammed Ali için secde eylerim güzel cennet. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Xizmetê şima qebul bore. Vatişê şima, dua şima. Şahî Merdan Alî ra bone. Welatê Xizirî bone. Ge feqîr a ge wezîr a. Ewro roja to wa mi ra. Halê ma to ra waseno ya Xizir. Halê ma to ra waseno, to ra wayano. Roje guroto roje Xizirî. Allah, Allah, Allah. Cem bîyê talivî, gule gule cemalî bîyê nûrî. Tu Xwedêyî qulê te me, gelir geçer dünya xemî, gelir geçer dünya xemî. Tu gulîyan emrî çeme, tu gulîyan emrî çeme. Heyder, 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 Heyder. Heyder, Heyder, derde derman. Heyder, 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 Heyder. Heyder, Heyder, can be qurban. Mera bişin şahê merdan. Mera bişin şahê merdan. Ya Şahê Merdan Alî îmdadî. Ya Bozatlı Hızır, ti yardim ke. Ya erê hêlîyan, fasulye bîyan, şima yardim kerêne. Uğursuz o, pîsuz o, yaximo mekerêne ya Alî. Ya Qedatlı Hızır. Kam kî tenge der o, tenge düşmüşüz ya. Kam kî zor der o, yardim ey bikere ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Ew kalî ya jî kebir e, ew kalî ya jî kebir e. Gulbacîyan ew le dûr e, gulbacîyan ew le dûr e. Cara me ra jî dilgeş e, cara me ra jî dilgeş e. Sultan orî ya Xidir e, Sultan orî ya Xidir e. Heyder, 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 Heyder. Heyder, Heyder, derde derman. Heyder, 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 Heyder. Can be qurban, Heyder, Heyder. Mera bişin, mera bişin. Xizir dest eşto mi, Xizir wextê to der a. Xizir dest eşto ma, destê feqîran bigire. Boy, boy. Ya to ra bo ya Xizir. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Hayır, Mercan Aliya, ya Xizir, ya Xizir. Naca hozatî de pers kena, gelekî durî. Ma rê wayre bikero, tekayê Seydarê Selî. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. İstanbul bişewito, merde bi denîze, kelek û gemî ser dirize. Nîşan îmdat dixwazim. Allah, Allah. Mala, mala pîrê xo sey temizî. De woy, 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 woy. Ya Xizir yardım eyle. Ya Rabbi, Allah Allah, xêrê bine, xelîfetê bine, şer def bine. Ra Muhammed Alî ra, xizmeta ma, azeta ma, qurbana ma, loqmê ma, dua ma, rica ma qebul kerine. Kesê îstixfar gule çewt mekerine. Orsuzo, pirsuzo yaxo ma mekerine. Kam kî xêra aye bido ma. Şerê însaf merhamet ci done, ya Allah. Cedê Mansurî, cedê Kureşî, êrê ewlîyanê, xasî nebîyanê, cedê Duzgin Babay, cedê Munzurî, cedê Karêr Babay, Heser Babay ma rê yardimcî bone. Kam kî hangî dergahê ra înamiş beno, înamiş dergahê cedê Celalî no ma rê wayîrtî bikerine. Dua ma ra bo, nefes êrê ewlîyan ra bo, qewlê Heq Muhammed Alî ra bo. Hü dem û gerçek o, hü. Ötüşür kuşlar, Allah. Kuşlar terali, Ali çağırır. Allah. Her zaman gözümden geliyor yaşlar, yaşlar akar Ali, Ali çağırır. Allah. Her zaman gözümden geliyor yaşlar, yaşlar akar Ali, Ali çağırır. Ya Ali yetişin ya. Ali, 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 bu derde derman Ali. Ali, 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 sensin Şah-ı Merdan Ali. Ali Şah-ı Merdana, Ali merd-i meydana, Ali cemal-i Heqîya, ma rê yardim kerine ya Ali, ya Ali. Bu derdin elinden kalmışım naçar. Ali'nin türbesinde kandiller yanar. Çevresinde türlü türlü nebat açar. Güller açar Ali, Ali çağırır. Çevresinde türlü türlü çiçek açar. Güller açar ki Ali çağırır. Ali, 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 bu derde derman Ali. Ali, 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 Ali. Hesel xer ma şifa ra ya Elî. Ti sahîbî bêkesene ya Elî, îmdad bike ma rê ya Elî, ya Elî, ya Elî. Aliye köledir, ağalar beyler, Ali'yi söylüyor şehirler, köyler. Allah. Ali çağırır, dost olan diller, diller söyler dil. Ali çağırır, Allah. Ali çağırır, dost olan diller. Diller söyler ki, Ali çağırır, Ali, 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 bu derde derman Ali, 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 sen sana derman Ali. Çekersen çekelim beytin nazını, tutarsan tut gibi Ali'nin sözünü. Garip Mehmet çalar, söyler sözünü, çalar söyler Ali, Ali çağırır. Garip Mehmet çalar, söyler sözünü, çalar söyler Ali, Ali çağırır. Ali, Ali, Ali. Ali, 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 Ali. Derde derman Ali, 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 Ali. Yallah, yallah, yallah. Destê şoy teyê to be gunekarî, aqlê mi rê wes kena zar û zîvîye. Vaga zewara xo kena tekyayê zêdarê zîvî. Allah, Allah, Allah. Qilawuzê dara tuye. Vay, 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 vay. Zewara xo kena to jê teynayî. Aslîyê to şay ma bisêrê Kerbelayî. Vaga zewara xo kena, şedayê deştê Kedişte de vezena, seyîdê sîyayî. Zewara xo kena, qilawuzê karê babayî, şedayê ser babayî. Derdima derdo, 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 derdo. No derd çiqa giran o. Öyle pîrê ma yo caverdê, caverdê. Cavîle gam ci rasta ma xêrxwazê. Derû cîranê ma, hemano rûzawizê çê ma. Înşallah ke sata tenge de nêverda. Derdima derdo, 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 derdo. Pîrê walî yo, walî comerdo. Wayîrê tac û dildilê Zulfeqarî. Walî yo, Ya Ali, ya Ali, ya Allah, ya Hızır. Yardım şevale buna, ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır. Dinle gönül figanımı, zarımı. Zar derim gönül Hüseyin'e doğru mu? Ya Hüseyin, ya Hüseyin. Ya dindir bağrımın yalanlarını. Gözüm yaşı dökülür. Su içtikçe boğazıma çağırdı. Gönül kalbilerim İmam Hüseyin'e doğru. Güller açılmaz oldu. Muhabbette kadeh içilmez oldu. Bizim geceler seçilmez oldu. Benim kafilerim Hüseyin'e doğru Kerbela'ya doğru. Ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin. Bizim geceler seçilmez oldu. Gönül kalbilerim Gülsüm Sakina, Şehribanı Fatma'ya, Zeynep Ana'ya. Ya, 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 ya. Derdimi danışma derdim oldu bin. Nasıl gütmem gibi. Sen garibim ol ben bir güvercin. Uçup giden gönül üstünde dolu. Ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin. Ya Hüseyin, baş ben sana var, gel bana var. Secdeye canlar. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Xêrî fetbêne, şerî def bêne. Ra Muhammed Alî ra xizmeta ma, dua ma, rica ma qebul borine. Şahî Merdan Alî, Şahî şehîdan deştî Kerbelay Îmam Huseyîn. Roja axir bandîye şefaat ganî Muhammed Mustafa ma şefaatê xo ra mahrum mekerone. Fatima Ana qilawuzê ma bo. Xizir qilawuzê ma bone. Kam kî tenge de mendo, nefsê tenge ma ra dûr fîna ya Xizir. Ma ra ma ursuz û pişsuz a. Yaxê ma mekerone ya Xizir. Ma teyne meverde. Ma teyne ca meverde ya Xizir. Ma rê wayîr vecîye. Zav zeçê ma rê wayîr vecîye. Ma teyna meverde ya Xizir. Roja Xizirî ya. Roje gureto, qurbana sara bibirne, cem keme. Ti cemê ma, qurbanê ma, rojê ma qebul kerine ya Xizir. Dua ma ra bune. Nefesê rê mîyan ra bo. Qebule Heq Muhammed Alî ra bo. Hü, demê gerçek ure. Hü. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Allah. Ya Rabbi, aşkın ver bana. Allah. Hü diyelim dine dine. Allah. Hü diyelim dine dine. Allah. Aşık olayım ben sana, aşık olayım ben sana, hür diyelim döne döne. Homa hiç benliğin mende. Allah. Varlığın yok eylesen de. Allah. Seni görüp her mekanda, seni görüp her mekanda, hü diyelim döne döne. Çağa düştüm Yusuf gibi. Derde düştüm Eyüp gibi. Ağlayayım Yakup gibi, ağlayayım Yakup gibi, hü diyelim döne döne. Allah. Hey dost, hey dost, hey dost, hey dost. Yürü durnam, yürü durnam. Aşk odu yürekte yanar. Ay gün göller döner, ay gün gökyüzünde ay gün döner. Ya ben nice dönmeyeyim. Gökyüzünde ay gün döner. Ya ben nice dönmeyeyim. Yel eser, deniz coşar, ırmaklar dağlardan aşar, döne döne sular taşar. Ya ben nice dönmeyeyim, ya ben nice dönmeyeyim. Allah Allah, Allah Allah. Mevla koma, Mevlam koma beni bana. Allah. Al gönlümü senden yana. Allah. Müstahakın olan ben sana, müstahakın olan ben sana, hü diyelim döne döne. Seyit Nizam oğlu kuldur. Allah. Gerek diri gerek öldü. Allah. Aşkınla gönlümü doldur, aşkınla gönlümü doldur, hü diyelim döne döne. Allah. Hü diyelim döne döne. Hü diyelim döne döne, Allah Allah. Allah. Allah Allah. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Wextê şima xêr buna, xêr afiyetî bine, şêrî derfî bine. Semayê şima qebûlê Heq bune. Allah Allah. Semayê Qirqlero bune. Allah Allah. Semayê Şahî Merdarî, Îmam Hasan, Îmam Hüseyin, Fatma Ana bune. Allah Allah. Şefaat kenî Muhammed Mustafa ma şefaat mahrum mekerune. Allah Allah. Kam kî dar de dîwan de vano ra, Heq Muhammed Alî darê dîwan îno qebul kero. Allah Allah. Vatene ma ra, nefes pîro ra bo. Allah Allah. Heq Muhammed Alî ra bune. Allah Allah. Hü, demo gerçek bune. Hü. Allah Allah, niyazınız kabul olsun. Allah Allah. Muhammed Ali dergahında kabul görsün. Allah Allah. Sakkacıya haber olsun canlar. Selamullah ala imam ya Hüseyin. Allah Allah. Rahmet to ra bo ya Hüseyin. Şefaat yanî tiya ya Hüseyin. Himmet Cedî Celalî kalikanê ma ra bune. Şefaat pîro ra bone. Sexay bî ya Îmam Hasan, sexay bî ya Îmam Huseyîn. Aş bone. Aş bone, î kî dare de vindenê. Î kî dare de vindenê, namê to wanenê ya Huseyîn. Î kî zalê zubî kenê istirê, istirê çimo de enê. Ya Huseyîn. Ya Hüseyin, ya Hüseyin. Yine hatırladım kanlı sahrayı. Aman Celal Abbas, gitme Fırat'a. Ciğerim yanıyor, ciğerim yanıyor. Gel ağlatma bizi, Zeynep ağlıyor. Yerimi dağıttı. Göklerde yükseldi ahiret figan. Aman Celal Abbas, ne olur gitme. Göklerde yükseldi ahiret figan. Aman Celal Abbas, ne olur gitme. Ya İmam-ı Müttakin, Server Muhammed Mustafa, Ehl-i Beyt'in aşkına salavat. Salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, Raa Kerbelay de urzeme ra, raa Hüseyinî de mersîye vame. Evet. Ewro roca matemî ama, Haq Hüseyin. Yer Kerbelay düz o, şodir ma rê zê veroj o. Şah Kerbela de tenya mendo, ya Husên. Şah Kerbela de tenya mendo. Ah Hasan'ım, ah Hüseyin'im, şehîd bîyo şahê şehîdan. Ah Hüseyin'im, ah Hüseyin. Şehîd bîyo şahê şehîdan. Ah Hüseyin, ah Hüseyin. Ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin. Bu halê ma de qayt kere, ya Hüseyin. Ya Hüseyin, ma de qayt kere, ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin. Rûyê to çarno xo. To ra rica de mixenete de, to ra rica de bulunmuş beme. Ti xêrê ma, xesenetê ma, xizmeta ma, qurbana ma, rojanê ma qebul kerêne ya Rebbî. Ya Îlahî ya Rebbî. Ma qulê beşer îme, xeta keme, guna keme. Ti guna ma de vazgeçmiş bêne ya Rebbî. Ya Îlahî ya Rebbî. Ti dergahê Muhammed Mistefay ra, Şahî Merdan Alî ra, destê îmamo ra, hîrêyin ra, poncin ra, hotîn ra, destê îmamo ra, ma dergahê heqîqatî ra mehrûm mekerine ya Îlahî. Îlahî ya Rebbîl Alemîn. Ma û haziro qezo ra, belo ra, afato ra, pîrsizî ra saxle kerêne. Aye ke ma nêvîdîya, aye ke ma nêwaşta, ti yaxê ma îno ra def kerê ya Rebbî. Ya Îlahî ya Rebbîl Alemîn. Ya wayîrê roja tenge. Ti ma rê wayîr bê. Ti zî Şahê Merdan Alî, Bozatli Xizir carê ma rê birişnine ya Allah. Ya Îlahî ya Rebbîl Alemîn. Kam ki mal wazeno, mal ci do, ewlad wazeno, ewlad ci do, dewlet wazeno, dewlet ci do. Kam ki xêrê ma wazeno, xêr ci de, kam ki şerê ma wazeno, însaf merhemet ci de, ya Rebbîl Alemîn. Ya Îlahî ya Rebbîl Alemîn. Na raye de îyê ki amî şî, îyê ki ra Heq Muhammed Alî de şehîd bî, îyê ki weşê to ra duacî bî, şefaetî no ra burcî, ya Rebbîl Alemîn. Ma ustixar, perîşan, pêrde perîşan mekerine ya Rebbî. Dua ma ra bo, nefes êrê ewlîyan ra bo, xasê nebîyan ra bo, Şahê Merdan ra bo, Bozatli Xizir ra bo. Qebula dua ma, xizmeta ma, qurbanana ma ra, to ra bo ya Heq, to ra bo ya Heq, to ra bo ya Heq. Hü, demo geşe gure, hü. Xizir yena. Allah Allah. Aslê ma usur vêna cî şîtê. Allah Allah. Nalet şêro re Merwanî Yezîd. Nalet şêro. Yenê awelikdar Seyîd Farraş Canî. Allah Allah. Himmet kerê hatira ehlî Haq û Rahmanî. Allah Allah. Sero xirabeye bêro xerî. Allah Allah. Sero nakîye bêro hakîye. Bêrê cemê Xizirî pîr û pakîye. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah, ver xizmetin oldu tamam. Şahî Merdan eylesin yaman. Şahî Merdan, Ehlî Beyt, ere evliyan, xasî nebîyan, yardimê carê ma rê esirge bişme kerone. Xizir qilawuzê ma bone. Hü, demê cema xêr bo. Hü. Eyvallah, niyaz Heq rê bo. Evet, lokma. Hü, hizmeta zemê Xizir yena. Allah Allah. Hizmeta zemê Xizir yena. Hü, hizmeta zemê Xizir yena. Allah Allah. Dua verelim, ondan sonra. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, niyaz nur ola, şah zuhur ola. Dört yanı sur ola, sur Muhammed Ali'den kurula. Gelen niyazlar, yapılan hizmetler, edilen dualar Muhammed Ali dergahında kabul ola. Dil bizden, nefes elen enbiyadan, kabul hak Muhammed Ali'den ola. Gerçeklerden. Buradan üç kişiye verin. Oturan üç kişiye verin veya şöyle. Evliyan ra bo, vatena ma ra bo, qebule Heqî bîro. Hü, demo gerçek. Hü. Allah Allah. Eyvallah. Niyazê şima Heq ra bo. Evet. Postê xo berz keme. Şirana xalcê sûr keme. Loqmo nika vila keme peyde. Nê, nê, yanî, îta zor beno, şima zanî. Kapıdan. Evet. Vereceğim ben böyle. Meydana. Sana vereceğim.